Hnub no yog kuv tus hlob ntawm no na, peb yuav los koom nws hnub yug na. Peb nyob puag nram ub xwb ces uas tsis muaj chaw zoo rau peb tus tswv ces peb ua ze ntawm qhov peb nyob kwv tij xwb tab sis ne peb cov kwv tij sib sib hlub ces yeej zoo kawg li lawm. Muaj khoom npias ne. Peb cov kwv tij coob npaum no na. Kuv tus npawg Tsua ntawd zoo nraug tag zog li, quav da dej tag nrho. Na tus no na, tus peb los koom hnub yug na tus no na. Tus no, Thab Meej ntsia tuaj saum no tiag. Thab Meej ntsia tuaj saum no tiag na. Ua Meej na. Thab Meej na nyob zoo na. Tab tom fab tseem tiag thiab peb na. Tus no txiv kwm tig tuaj saum no txiv kwm. Hlob Lwm, kwv tij sib hlub, yuav tawm. Hmo no peb tawm tuaj ntawm no ces peb tuaj koom kuv tus hlob no hnub yug na. Hlob Thej, ntxhi na, thaub ntawd na. Txiv Tim na, txiv Tim nyob no ne. Tub Ntsuas, Tub Ntsuas ces no seb. Lam lam no, yuav tau koj tias happy birthday. Kwv tij coob kawg na, peb sib hlub tshaj plaws na. Hlob Lis, coj tom no Hlob Lis, Hlob Lis, coj tom no. Hlob Khais, coj tom no. Hlob Khais coj tom no. Tub Thab coj no. Luag ntxhi xwb. Hlob Meej, Hlob Meej coj no, Hlob Meej coj no, Hlob Meej. Hlob Meej coj no na. Coj saum no seb. Tus no yog tus Dalas na, peb yog tuaj koom nws na. Zoo nkaus li hnub no kuv twb hu peb txhua tas lawm xwb yom. Ces uas ntawm no ces yog yuav maj los mus koom uas tus tij laug no lub tsum, peb tuaj nrog nws koom nws hnub yug na. Tshaj plaws na, peb tsis tau haus na. Los ze ntws xwb na. Cov tsis haus luam yeeb thiab lauj. Cov haus luam yeeb los yeej muaj, cov tsis haus luam yeeb los yeej muaj na. Muaj ib co tsis haus luam yeeb, muaj ib co haus luam yeeb thiaj li zoo na. Kuv tus hlob, txog kuv tus hlob tam sim no peb npaj los na, ces kuv caw hlob Lis los hais ib lo lus zoo rau ntawm kuv tus hlob Cib lub hnub yug na. Xin chào mọi người nhá. Liab qab tsis cas na, kwv tij sib hlub na. Yog ua li mas kuj yog tus kwv Meej Cib, peb tuaj ua hauj lwm ua ke nyob rau ntawm Hà Nội yom. Hnub no kuj yog ib hnub zoo ntawm nws tus kheej, ib yam li hais tias ntxiv ib lub xyoo rau nws thiab ces nws kuj nco txog nws lub hnub yug na yom. No ces txiv Meej Cib lub chaw nyob nyob pem Mường Nhé na yom, Điện Biên ces yog peb tuaj hauj lwm ua ke no ces hmo no kuj yog nws lub hnub yug, peb sawv daws tuaj koom nws hnub yug ces kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis zoo siab tshaj plaws tias nws tseem npaj ib nyuag pas dej pas npias rau peb sawv daws noj koom nws lub hnub yug thiab ces kuj muaj ib lo lus foom koob hmoov rau nws los muaj dag muaj zog ne, nyob kaj nyob zoo ne, ho muaj lub laj lim tswv yim khwv noj khwv haus ne. Ho peb cov phooj ywg peb nrog nws koom hnub yug zoo siab los peb kuj noj qab noj zoo ne, muaj dag muaj luag thiab ua li ntawd na. Tus txiv no rau qhov tag tog ntua dej tag nrho. Sawv tib lawm. Zoo siab tshaj plaws. No ces yuav txog peb mus zaum lawm. Tshaj plaws na. Zoo siab rau peb tus hlob na. Tus txiv no tseem tuaj li los ces tseem thaij tus txiv no. Da dej tag ntug kawg li. Kwv tij sib hlub no sib hlub hauv tsev ces. Foom ib lo lus, muaj dag muaj zog los ci. Haus npias mas, txhob haus dej qab zib mas. Zoo siab sawv daws. Los yog tib tim. Peb cov coob kawg twb thaij tsis tau sawv daws na. Luag ntxhi xwb na, zoo nraug tag zog li peb cov na. Chúc mừng sinh nhật. Txiv muaj ceem tiag tiag.